12 września, wieczorne niebo nad Polską. Niebo, które powinno być spokojne, staje się świadkiem czegoś niewidzialnego, ale namacalnego. Cisza zostaje przerwana hukiem. Nie, to nie był błąd. To był komunikat. Wysłany bez słów, ale z precyzją, która nie pozostawia złudzeń. W Waszyngtonie i Brukseli oddech staje się cięższy. Bo gdy Moskwa zawiesza rozmowy o pokoju z Kijowem, a na wschodnich granicach NATO rozgrywają się tajemnicze manewry, jasne staje się jedno: stawka nigdy nie była wyższa. Czy Europa jest na progu nowej, nieprzewidywalnej konfrontacji? Zanim zagłębimy się w szczegóły, dajcie nam znać w komentarzach, skąd nas dziś oglądacie? W Obserwatorium Ekskluzywnym analizujemy to, co wydarzyło się w ciągu zaledwie kilku ostatnich dni i co może zmienić oblicze bezpieczeństwa w Europie na zawsze. 12 września, Wigzorn Nibo nad Polska. Nibo, ktor powinno być spokojny, staż si świadkiego niewidzialnego, eil namakalnego. Siza zostaż przerwana ukiem. Ni, tu ni bil blad. Tu bil komunika. Wislani bez slo, eil z procizja, ktora ni pozostawia ludzen. W Washingtoni i Brukseli odek staż sisiezi. Bo GDI Moskwa ujeza rozmowi o pokoju z Kijowem, a na uszodnisz granikasz NATO rozgrywaja si tajemnicz maniuri, żan staż si jedno, stawka nigdy ni bilawiza. Sezi Europa gest na progu nowej, ni przewidziwalnej konfrontakji? Zanim aglobimi si W skzegoli, dajsinam nak W komentarzak, skad nas diogladasi? W Obserwatorium Exclusionim analizujmi tu, ko widarzilo si W siagu aledwi kilku ostatnich dni i komo zmienić oblicz bezpieczeństwa W Europy na zaus. Asterisk asterisk asterisk. Ujegzor 9 września ni zapowiadal niczego niezwyklego. Rutiną patrol uszodnisz granik Polski. Obserwagja prestrozoni powitroznej i monitorowani manro zapad 2025 prowadzonisz prozeroj i Białoru, bili standardowa procedura. Jednak okolo godzini 21h, Pierre Rousse, fragmentarix meldinki axoli napliwak do centrum operacyjnego obroni powitroznej W Warzawi. Na ekranach radaro, W sekji odpowiedzialnej eda sektor wschodni, pojawili si signaturi. Pogzatkowo pożdęks, migotli upunkti, sipko pomnozili si, tworzak chaotix ni obraz. Operatorzi, nawi klosoniajasi kazda anomali, pogzatkowo klasyfikowali że jako nizidentyfikowan obiekti, prozipizujak że potężalnim bledom sprozetu lub nitipowi moirinkom atmosphérique z nim. Pieruzi, ogluzajasi alarm rozlegel si ni W centrali, l'ex W regionalnym centrum kontroliv gzesnego ostrozegania uszodnigo sektora, W poblizu Lublina. Systemi automatik z nis klasyfikowali obiekti jako mazini bedzalogow, iż sieskilotu przesinali si z siwilnimi korytarzami pojetroznimi, l'ex poruzali si W sposob ni kontrolowani i dubrów selkim protokolom siwilnego ruszu lotniczego. Pulkownik Jean Kowalski, dowodka miani, widzak na monitorak Rosnaka lix bintruzo przekrakzajasisz linii graniczna, natychmiast widal rozkaz podniesienia poziomu gotowości. Pogzatkowa konfuzja, sezi gest tu ainsi na malaskal, sipko ustapila mieszka narastaja semu niepokojowi, GDI potwierdzono, zo obiektit wdzirali si W glab polskiej prestrozoni powitroznej W kilku roznisz punktaż, na od 5 Rosjagajasim si ode Podlazja pobiest Chadi. Iż gabariti, roznorodnosk predkosi i pulapał lotów skaziwali na zroznikowani tip mazin ode malisz, wini jednostek rozpoznałgzisz, powix, bikmos doln do prozonozonia ladanko, szok iż preznak zoni pozostawalo niżan. W siagu kolejnisz godzin, AZ do switu wrzesnia, situakja eskalowala. Flota konaj mniej 20 roziszkisz dronow, Jacques pozniej ustalono na podstawie analizy sizek lotu i skzatko, systematik zni naruzala suwerenosk Polski. Reakja bila natychmiastowa i skoordynowana. Z baz W Kalim Kraju, W Tin Z23. Bazi lotniktwa takticznego W Minsku Mazowiekim oraz 31. Bazi lotniktwa takticznego W Krzezinak, poderwano Polski Mislius F-16 oraz MiG-29. Pilosi otrzymali rozkazy przekwisonia i zneutralizowania intruzo. Jednogzesni, W pojetros duzbili si sojusnicz samolotista żonuja z W regioni W ramasz miji air policing NATO nimieki Eurofightry i amerykański F-15, potreslajak natychmiastowa reakże sojuzu polnokno-atlantikiego na zagrozni DLA integralności terytorialnej państwa kolonkowskiego. Nok rozwitlali smuji posisko wistrozeliwanisz ediemi przeintegrowan systemi obroni powitroznej Wisla, W Tin Battery Patriot,
oraz z pokladał misliłko. Wilu miesko-osiak 12 szodniej granici mieskansi glazali nitipał dwiki, rik silniko odrzutowicz i odlegl explose. Kilka dronów zostało skutexni przekwikonich i zneutralizowanish nad wschodnimi regionami Lubelszczyzny oraz Podlasia, iż skzetki spadali na otwarte pola, bezpiecznej odległości od budowan. Zabezpieczeni i ustępne badani rako rozpogzoto natychmiast po ich odnalezieniu przez specjalistyczne jednostki wojskow, uspiran przez wojskowa służby kontrwywiadu. Jednak nie wszystkie bezzalogów sudalo si poustrozimak. Wszystkie z nich, wykorzystujak mienpulapi i niestandardów trazi, zdolala penetrować globiej Polska prestrozen, wiwolujak lokal na l'armii wilu regionak i wimuzajak tankzazo amknisi siwilnego ruszu lotniczego wibranisz korytarzak, wyprowadzajak KOW grafikasz lotow i budzak anipokojeni WSRO ludnosi. Ich obeknosk, szok niezakonzona bezpośrednim atakiem, bila żałnim naruzoniem i demonstrakja mozliwosi. Ainsi ten trois nimal kalanok, z kulminakjatus przed switem diverzesnia, kiedy tu ostatni, nan signaturi radaro opusili polski nibo, kierujak si z porotem na WSO. Pozostawil posobi pogzusi globokiego naruzonia, obnazajak, mimo skutexnej szesiowo obroni, razliwosk granik panstwowish na tego typu zagrożenia. Scenarius, który jeszcze nie dono widawal si odlegli, stal si bolesnar z egziwistosia. Polska bila bezpośrednim celem celowej i skoordynowanej agresji. Ustępne analizy wskazują, że wszystkie mazin mogla prowadzić reconnaissant, zbierajak dejno systemak obroni, infrastrukturs krytycznej, a nałe o rozmieszczeniu jednostek wojskowych. Usesnim rankiem diverzesnia, Kancelarii Prezesa Rady Ministro Warzawi, premier Donald Tusk przyjmował pierwszy, skzegolał raporti do Texas noknisz widarzen. Sali konferencyjnej, z sieskimi aslonami spuszczonymi, panowala atmosfera napiteż sizi. Oprox premiera, obeknibili, Minister Obrony Narodowej, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego oraz szefowi klugzowisz służb wywiadowczych. Na dobowym biurku lezali widruki map z naniezionimi trazami lotow dronów, skzegolał den radarów, ustępne jessia skzatko oraz pierwsze analizy wywiadowcze do Texas typów dronów iż potężalnisz solow. Informak szty, przedstawian przez generala Diwiji Tomasa Nowaka, bili jednoznaczne. Premier, znani ze służej opanowanej postawi i analitycznego umysłu, milczal, sluszajak kazdej prezentowanej danej. Jego wyraz twarzi, pogzatkowo neutralni, stopniowo twardnial. Ni bilo na niewu, lex globoki skupieni i połaga, ktor sujadzili o zrozumieniu agi sytuacji. Deinte, ulozon logiks ni sejages darzen, ni pozostawiali mieszka na interpretaksz, tu ni mogli bik przypadek, odosobnioni blad na wigagzi, ani test. Bila tu świadoma, przemyslana i precyzyjnie wykonana prowokakja, mażaka na solu testowani kujnosi, reagzi, konażłaznisz, woli obroni panstwa kolonkowskiego NATO. Uzrok premiera, utkujoni strategicznisz punktasz na mapi, zdawal si juz wibigak poza obek na szwajl, anticipujak konsekwenszteż bezprecedensowej akcji i przygotowujak grunt pod desidowana odpowiedz. Pitania, ktor zawisli pojetrozu, dotikzili ni tylko tego, dla czego tu si stalo, el przed wszystkim komialo nadeż. Poranek 11 września w Warszawie, tuż po nocnych incydentach, rozpoczął się od serii intensywnych spotkań na najwyższych szczeblach władzy. Premier Donald Tusk, po zapoznaniu się z raportami z minionej doby, niezwłocznie zwołał pilne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Atmosfera była napięta, a każde słowo ważyło. Po kilku godzinach analiz i konsultacji, decyzja zapadła, Polska nie mogła pozwolić sobie na dwuznaczność. O godzinie 10 w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Donald Tusk wystąpił przed dziennikarzami. Światła kamer błyszczały, a mikrofony setek stacji telewizyjnych i radiowych były skierowane w jego stronę. Tusk, ubrany w ciemny garnitur, z twarzą pozbawioną wszelkich emocji, rozpoczął swoje oświadczenie, które miało zdefiniować reakcję Polski na bezprecedensową agresję. Drodzy Państwo, obywatele. W nocy z 9 na 10 września polska przestrzeń powietrzna została naruszona przez co najmniej 20 bezzałogowych statków powietrznych. Przechwyciliśmy część z nich, ale fakt ich obecności na naszym terytorium jest absolutnie niedopuszczalny, powiedział, a jego głos był wyraźny i stanowczy. Chcielibyśmy wierzyć, że był to błąd. Że to był niefortunny zbieg okoliczności, incydent. Ale tak nie jest, kontynuował, podnosząc wzrok, by spojrzeć prosto w obiektywy. To była celowa prowokacja. Celowe działanie,
które w naszej ocenie stanowi jawną próbę testowania granic i jedności Sojuszu Północnoatlantyckiego. Nie ma tu miejsca na spekulacje. Mamy dowody. Jego słowa, choć pozbawione teatralności, niosły ze sobą ciężar niepokojącej pewności, budząc echo w europejskich stolicach. Bezpośrednią konsekwencją tych słów było oficjalne uruchomienie artykułu 4 Traktatu Północnoatlantyckiego. Tego samego ranka ambasador Polski przy NATO złożył formalny wniosek o zwołanie Rady Północnoatlantyckiej w trybie pilnym, by rozpocząć konsultacje w sprawie zagrożenia integralności terytorialnej i bezpieczeństwa politycznego państwa członkowskiego. W ciągu kilku godzin stałe przedstawicielstwa krajów NATO w Brukseli rozpoczęły serię intensywnych spotkań i telekonferencji. Liderzy i ministrowie obrony państw członkowskich analizowali sytuację, wymieniając się informacjami wywiadowczymi i koordynując potencjalne kroki. Był to wyraźny sygnał, że NATO traktuje incydent z dronami jako sprawę całej wspólnoty, a nie jedynie Polski. Równolegle z działaniami dyplomatycznymi Warszawa podjęła konkretne kroki militarne. Prezydent Andrzej Duda, w porozumieniu z premierem, autoryzował natychmiastowe wzmocnienie wschodniej granicy. Kolumny pojazdów wojskowych, w tym transportery opancerzone, haubice samobieżne i jednostki piechoty, zaczęły przemieszczać się w kierunku województw podlaskiego i lubelskiego. Dodatkowe kontyngenty wojskowe, liczące tysiące żołnierzy, zostały skierowane do garnizonów w pobliżu granicy z Białorusią i Rosją, zwiększając gotowość obronną. W powietrze podrywano częściej samoloty patrolowe i rozpoznawcze, a systemy radarowe i wczesnego ostrzegania działały w trybie podwyższonej czujności, nieustannie monitorując ruchy po drugiej stronie granicy. W odpowiedzi na nocne naruszenia, przestrzeń powietrzna w kilku regionach wschodniej Polski została tymczasowo zamknięta dla cywilnego ruchu lotniczego. Polski Urząd Lotnictwa Cywilnego wydał pilne komunikaty dla pilotów i linii lotniczych, przekierowując trasy lotów, informując o odwołanych rejsach. Ta decyzja, choć uciążliwa dla transportu i gospodarki, była postrzegana jako niezbędny środek ostrożności, mający zapewnić bezpieczeństwo i umożliwić swobodne operacje wojskowe w razie potrzeby. Intensyfikacji uległy również kontakty dyplomatyczne. Polscy ambasadorowie w kluczowych stolicach europejskich w Berlinie, Paryżu, Londynie, Rzymie otrzymali pilne instrukcje do przeprowadzenia serii spotkań z lokalnymi rządami i przedstawicielami ministerstw spraw zagranicznych. Celem było uświadomienie skali zagrożenia, mobilizacja wsparcia politycznego i wojskowego oraz koordynacja wspólnej, zjednoczonej odpowiedzi na rosyjską agresję. Podkreślano, że to, co dotknęło Polskę, jest zagrożeniem dla całej Europy i integralności NATO. W tym samym czasie, gdy Warszawa intensyfikowała swoją odpowiedź, na wschód od polskiej granicy rozgrywał się inny, równie niepokojący spektakl. W dniach 9 do 10 września Rosja i Białoruś oficjalnie rozpoczęły wspólne ćwiczenia wojskowe Zapad 2025 rok. Choć rutynowo deklarowane jako manewry obronne, ich skala i lokalizacja tuż przy granicy z Polską i państwami bałtyckimi budziły głęboki niepokój. Zaledwie kilkanaście kilometrów od granicy, na białoruskich drogach i poligonach, obserwatorzy odnotowywali masywne kolumny rosyjskich i białoruskich wojsk. Czołgi T-90, pojazdy opancerzone BWP-2, systemy artyleryjskie MSTS oraz mobilne wyrzutnie rakietowe TOR-M2 i S-400 przemieszczały się, podnosząc czumeni kurzu. Ryczenie silników było słyszalne po polskiej stronie. Obraz tysięcy żołnierzy, setek pojazdów i latających śmigłowców, transmitowany przez lokalne media i relacje wywiadowcze, tylko wzmacniał wrażenie otoczenia i zagrożenia. Oficjalna narracja o planowych ćwiczeniach brzmiała ironicznie w obliczu eskalacji wydarzeń. Dla Polski i jej sojuszników zbieżność czasowa między prowokacją dronów a rozpoczęciem tak dużych manewrów wojskowych była nieprzypadkowa. Był to jasny komunikat, wizualna demonstracja siły i gotowości do użycia jej w regionie. Pytanie, które teraz nurtowało wszystkich, brzmiało: czy to tylko demonstracja, czy zapowiedź czegoś znacznie gorszego? Napięcie rosło, a Europa Wschodnia ponownie stała się areną niepokojącej gry sił. Popołudnie 12 września w Moskwie było naznaczone chłodem, który nie miał nic wspólnego z pogodą ani porą roku. W starannie przygotowanej sali briefingowej Kremla, gdzie zwykle panował gwar międzynarodowych dziennikarzy, tym razem dominowała atmosfera napiętego oczekiwania. Dmitry Peskow, rzecznik prasowy prezydenta Władimira Putina, stanął przed zgromadzonymi przedstawicielami mediów. Jego twarz, zazwyczaj wyrażająca mieszankę dyplomatycznej obojętności i subtelnego zadowolenia, tym razem była wyjątkowo pozbawiona wszelkich emocji, co wielu obserwatorów odczytało jako znak doniosłości nadchodzącego oświadczenia. Powietrze zdawało się gęstnieć od niewypowiedzianych pytań i spekulacji, gdy Peskow, w swoim nienagannym ciemnym garniturze, zajął miejsce za mównicą. Szanowni Państwo, pozwólcie,
że ogłoszę ważne stanowisko Federacji Rosyjskiej, rozpoczął, jego głos był spokojny, niemal monotonny, pozbawiony jakichkolwiek intonacji, które mogłyby zdradzić głębsze znaczenie jego słów. Nie było w nim ani cienia triumfu, ani goryczy, jedynie chłodna, urzędowa precyzja. Negocjacje pokojowe między Rosją a Ukrainą, które, jak państwo wiedzą, były prowadzone z przerwami i z różnym skutkiem, zostały oficjalnie zawieszone. Ich dalsze prowadzenie zostało odłożone na czas nieokreślony. Słowa te, wygłoszone z biurokratyczną swadą, spadły na salę jak ciężki kamień, mimo że wielu analityków już od dawna przewidywało taki rozwój wypadków. Brak gwałtownych ruchów ze strony rzecznika, brak podniesionych głosów, jedynie suchy fakt, który jednak niósł ze sobą ciężar tysięcy ton implicji dla przyszłości regionu. Peskow kontynuował, starannie dobierając każde słowo, by przekaz był jasny, lecz pozornie pozbawiony agresji. Kanały komunikacji pozostają otwarte. Jesteśmy gotowi do wznowienia dialogu, gdy tylko pojawią się odpowiednie warunki dla konstruktywnych rozmów i gdy strona ukraińska oraz ich zachodni patroni okażą prawdziwą wolę do osiągnięcia porozumienia. Ta pozornie pojednawcza fraza ukrywała jednak zestaw twardych i bezkompromisowych żądań, które de facto stanowiły ultimatum. Lista rosyjskich warunków, które zreferował, była długa i nieugięta, praktycznie wykluczająca jakiekolwiek pole do negocjacji. Wśród nich na pierwszym miejscu znajdowało się bezwarunkowe uznanie wszystkich terytorialnych aneksji Federacji Rosyjskiej, w tym Półwyspu Krymskiego oraz nowo włączonych regionów Ukrainy, jako integralnych części Rosji, bez żadnych zastrzeżeń prawnych ani politycznych. Kolejnym, fundamentalnym punktem była całkowita rezygnacja Ukrainy z wszelkich przyszłych powiązań z Sojuszem Północnoatlantyckim i jej formalna deklaracja trwałej neutralności, potwierdzona prawnie. Ostatnia, lecz nie mniej istotna, była kwestia bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, która wymagała konkretnych, wiążących i gwarantowanych międzynarodowo ustaleń, które wykluczą dalszą ekspansję militarną Zachodu wzdłuż naszych granic i zapewnią trwałą stabilność regionalną, uwzględniającą rosyjskie interesy strategiczne. Peskow zakończył, twierdząc, że Europa narzuciła warunki, które są absolutnie nie do przyjęcia dla suwerennego państwa, skutecznie blokując jakikolwiek postęp w kierunku prawdziwego pokoju i sprawiedliwego rozwiązania konfliktu. Jego wystąpienie było manifestacją bezkompromisowej postawy Kremla, a jego chłodna retoryka ostro kontrastowała z wagą oświadczenia i jego potencjalnymi konsekwencjami dla bezpieczeństwa kontynentu. W oczach Moskwy to Zachód był odpowiedzialny za brak postępów, stawiając, jak to ujęto, nierealistyczne i prowokacyjne warunki. W Warszawie, w korytarzach rządowych i gabinetach sztabów kryzysowych, wiadomość z Moskwy dotarła niemal natychmiast, rozpowszechniona przez agencje informacyjne i specjalistyczne kanały wywiadowcze. Ekrany telewizorów w biurach kancelarii premiera i Ministerstwa Obrony Narodowej wyświetlały na bieżąco relacje z moskiewskiego briefingu. W momencie, gdy słowa Peskowa o nieokreślonej pauzie rozbrzmiały w eterze, w polskim rządzie uruchomił się czerwony alarm w pełnym tego słowa znaczeniu. Telefony dzwoniły bez przerwy, a dyrektorzy departamentów zbierali się w pośpiechu. Dla premiera Donalda Tuska i jego najbliższego otoczenia nie było to już tylko odległe, abstrakcyjne dyplomatyczne impasowanie, dotyczące głównie Kijowa. W polskiej stolicy zrozumiano, że to posunięcie Rosji miało znacznie szerszy, strategiczny zasięg. Decyzja Kremla o zamrożeniu rozmów z Ukrainą, w połączeniu z wcześniejszymi, bezprecedensowymi atakami dronów na polską przestrzeń powietrzną w dniach 9 do 10 września oraz równolegle prowadzonymi manewrami Zapad 2025 rok tuż przy granicy, skonsolidowała już i tak mocne przekonanie. Wszystkie te wydarzenia nie były przypadkowe ani odizolowane incydentami. Były one częścią jednej, spójnej, brutalnie obliczonej strategii. W kancelarii premiera, szefowie służb specjalnych i doradcy premiera analizowali napływające informacje w świetle ostatnich wydarzeń. Wstępne hipotezy o skoordynowanej strategii Kremla, mającej na celu eskalację napięcia i testowanie reakcji Zachodu, teraz zyskały na wiarygodności, przekształcając się w twarde, analityczne wnioski. To nie jest tylko sygnał dla Kijowa, to sygnał dla nas. Dla całej Unii i NATO, skomentował jeden z analityków, wskazując na mapę regionu, gdzie wzdłuż wschodniej granicy Polski widniały czerwone punkty oznaczające ruchy wojsk w ramach Zapad 2025 rok. Rosja, odmawiając dialogu i jednocześnie wysyłając drony w głąb terytorium NATO, a także eksponując swoje wojskowe muskuły u drzwi Polski, wysyłała jasny i jednoznaczny komunikat: konflikt może, a wręcz powinien się rozszerzyć. Nie chodziło już tylko o terytoria Ukrainy. Polska, będąca strategiczną bramą do Europy i kluczowym członkiem NATO, znalazła się na pierwszej linii frontu tej nowej, coraz bardziej niebezpiecznej konfrontacji. Dla polskiego rządu stało się jasne,
że Moskwa wykorzystuje zawieszenie negocjacji jako narzędzie nacisku, próbę złamania oporu Ukrainy i osłabienia determinacji Zachodu. Poprzez prowokacje na granicy NATO, Kreml dążył do stworzenia wrażenia nieuchronnej eskalacji, mając nadzieję, że Unia Europejska i Stany Zjednoczone ulegną i zmuszą Kijów do przyjęcia rosyjskich warunków. Polska, w tej strategii, stawała się zarówno tarczą dla Ukrainy, chroniącą jej tyły, jak i bezpośrednim celem, który Rosja próbowała osłabić i destabilizować. Decyzja Moskwy nie była więc jedynie dyplomatycznym posunięciem, lecz integralnym elementem szerzej zakrojonej strategii. Strategii, która w brutalny sposób pokazała, że wojna nie zna granic, a każdy dyplomatyczny gest ciszy może być jedynie preludium do nowego, głośniejszego zgrzytu. Zapadła ponura pewność, że Europa Wschodnia wkroczyła w fazę zaostrzonego konfliktu, gdzie słowa Peskowa były jedynie formalnym potwierdzeniem brutalnej rzeczywistości. Ujegzor 12 wrzesnia stal 6.lotnim DLA stabilności w Europie. GDI oswiadzoni Dmitriego Peskova o nieokreślonej pozycji w rozmowach pokojowych z Ukraina obiegło świat. Natychmiast wywołało fal reakcji w klugzowych stolikach Jaszodu, ode Brukseli po Washington i Kijów. Tu, kozak zolo si ode naruszenia polskiej przestrozoni powitroznej i manro wojskowych, to zyskalo wyraźny kontekst strategiczny, zdefiniowany przez Kreml. W Brukseli, centrum polityki Unii Europejskiej, Wiadomość z Moskwy ostala przyjśta z Rosnasim zanipokojeniem. Tuż po briefingu Peskova, Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, oraz Charles Michel, przewodnik zaś Rady Europejskiej, wydali uspólno oświadczeni, iż słowa byli ostry jednoznaczne. Dosyć rodzic klasyfikowano jako niebezpieczny krok usteks, który podłaza wszelki wyzilki na rzecz deeskalacji i stabilności w regionie. Von der Leyen podkreśliła, Unia Europejska nie ustąpi w swym wsparciu dla suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy. Decyzja Kremla jedynie wzmacnia nasza determinację. Michel dodal, wskazujak na Polsk. Switol ostatni szwidarzen na wschodniej granicy NATO, Europa stła pełnej solidarności et Polska. Wigzimi na współprac wojskowa i usparsi dla Warzawi, która jest teraz postrzegana nie tylko jako linia frontu woźni ukraińskiej, ale jako kluczowy element bezpieczeństwa kależ Europy. Liderzy zobowiązali si do pilnej analizy dalszych sankcji ekonomicznych wobec Rosji oraz przyspieszenia dostos procesu obronnego dla Ukrainy i wzmocnienia wschodniej flanki NATO. Tym samym Kzazi, Zeda Oceanem, Washingtoni, signal bil gest bardziej incyzyjny. Szok biali dom postrozimiwal si ode bezpośredniego komentarza, baj nie eskalowak retoryki, rodla blisko ujazan z Pentagonem i Departamentem Stanu przekaziwali jednoznak znał wiadomość. Wysoki ranga urzędnik obrony, który prozil o anonimowosk, stwierdzil, że stani jednogzon uważa integralność terytorialna Polski eda nienaruzalna. Dodal, że jakakolwiek grozba dla terytorium państwa członkowskiego NATO, tym Polski, ostani potraktowana jako atak na kali sojusz i spotka si ze zdecydowana odpowiedzia ramach artikulu 5 traktatu polnokno-atlantikiego. Tu oświadczeni, szok nieoficjalny, miało na celu wysłanie jasnego komunikatu do Moskwy, że USA nie zamierza tolerować dalszych prowokacji. Podkreślono ronie, że intencjonowski zazieg manro a pad 2025, Polak z naruszeniami przestrozoni powitroznej NATO, byli przedmiotem stałego monitoringu przez amerykański wywiad wojskowy. Kijowi, GDZ na ulikach panowała mieszanka kuźności i kodziengo i siapod łożenim nagrozeniem. Prezydent Volodymyr Zelenski zareagował natychmiast na oświadczenie Kremla. Nagraniu wideo, opublikowanym mediach społecznościowych, Zelenski z dakowaniem spokoju, Lex z wyrazna determinacza, podkreślił. Ukraina jest gotowa do dialogu, elle nie pod diktatem santazu. Roja nigdy nie szukała prawdziwego pokoju, Lex jedynie kapitulacji. Dzisiejsza decyzja Kremla o zaujedzeniu rozmów tu sinigzna próba iskania na Kzazi i wywierania presji na zaszopo przez bezpośredni i pośredni agrozenia, skzegolności wobec naszej sojuszniczki Polski. Prezydent Ukrainy wyraźnie wskazał na strategiczny rol Polski w konflikcie. Warzawa nie jest tylko naszym sojusznikiem, ale kluczowym elementem równowadze tego konfliktu tarcza, która chroni tili Ukrainy i jednogzesny celem, który Roja uzilu oslabić i zdestabilizować. Roja się nas podzielić, ale ma istotami jednogzoni. Jego słowa odzwierciedlali głęboki rozumienie rosyjskiej strategii, która miała na celu rozbicie jedności wschodniego frontu wspieranego Ukrainy. Wieczorem 12 września,
W programak informacyjniś I panlak dyskuzyjniś, Polsi I międzynarodowi eksperci DS. Bezpieczeństwa analizowali kombinak Widarzen, ktor rozgrali si W siagu ostatnich DNI. Profesor Marek Koslowski, analityk stosunków międzynarodowych ed Uniwersytetu Warszawskiego, W programi telewizyjnym, stwierdził, incidenti z dronami, maniuri apad 2025 minut unazich bram I zaujezoni rozmo pokojowich, tunisa odrebn zdarzonia. Tu gest doskonal skoordynowana, skalkulowana eskalagja. Kreml testuj NASA odpornosk, NASA wolobroni I jednosk NATO. Experci et think tanko W Berlini I Londini, Tassi Jacques Docteur Anna Schmidze German Council on Foreign Relation, Potwier Zilito Sen, Dodajak, The Roja Selowo Podnosistok, Dazak do Wiwolaniaka Ozu Nipunosi, Abi Wi Music Ustepstoi. Concluja Bila Jednoznagzna, Ni Tilko Ukraina Bila Pod Atakiem. Polska, Aprzenia Kali Sojus Polnokno Atlantiki, Rostal Postaujoni na Sakonisi W Sposob Joni I bez procedansowi. Conflict Przestal Respektowak Jakikolwiek Granis, Przekrakzajak je physicsni I symbolicsni. Cas de diplomaticsne milgzoni, Kazda Uloka W reagji, Moglabik Jedini Preludium do Nowego, Glosniej Zegos Grzitu. Przislosk bezpieczeństwa europejskiego Widawala si bardziej nipełna I poniuranis kidikolwiek wgrzesniej, a widmo serzej konfrontagji wizialo nad kontinentem. Nie widzialn droni nad polskim nibem, dudnini roziszkisz manro prozigranisi I resi, Moskiewski slowa aux enrozonim dialogu wsistko tuzlozilos I na obraz, W ktorin granis, zarownot physicsn, Jacques I diplomaticsn, ulgliatarsu. Polska, ara zedni akali sojus polnokno atlantiki, znalazla si na nowim etapi konfrontagji, jedezistałka wikrakza poza nan kalkulaksz. Wojna, ktora kiedis dawala si odleglimeszem, toraz puka dodrzwi. Kas de wipowidzian slowo, amos na webardziej, kas de ni wipowiedzian, nizi osoba César przislich de sizji. Siza diplomaticsna biła zdradliła, kzesto bedak jedini preludium do glosniej zego, niokron grzitu. Pozostaż pitani, sezi Europa gest gotowa uslizek tu, konachodzi? Jaki sapenstoi reflex na tematej eskalagji? Sezi dialania Moskwi bili przowidiwaln, sezi te przekroxili prog, ktorego si nispodziewano? Podzielsi si swami opiniami W komentarzak ponizej. Abi le pièz rozumiek lozonosk situagji wivshodniej Europi, aprazami do obejrzonia na zego wksesnie zego materialu poswikonego historii regionalnisz konfliktow. Jesli dosoniaja panstwo nas analizi, prozimi o pozostawieni polubienia I subskrypcz kanalu Obserwatorium Exclusion, abibik na biezako z nażłaznie zimi widarzoniami globalnymi.